Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Romel, ngam dinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Concepcion kan Asitura family, kastamot amin nga agtrab-trabaho iti City Agriculture, iso Darogen, Gerson, Juanito, Dominador kan Ponciano, kastamot dagiti Bantay Ilog, from Angelo Asitura Concepcion, ti Dagupan City, Pangasinan. Lakay ko ani Eugene Catalyas, kabsat ko da Edgar kan Popoy Magistrado, dita Barangay 15 San Nicolas, kan amin akaubraan na nga idauluan ni Engineer Carlo from Gliza. Lakay ko ni Sherwin Arcega dito'y Tainan, Taiwan. Pamilya Concha dita San Lorenzo, Marabulig, ni Tatay Mario kan Nanay Rosie, Freli, Rod, Nino, dagiti kakaanakak, kastamot ni Papa Rolly kan Eva Arcega from Rosel Arcega, ti Chiayi City, Taiwan. Makablaawan pa inilakay ko Junjun Taberna, anak ko ada AJ kan JR from Nuvilin Taberna. Vallejos kan Taberna family iti Vancouver, Canada. Terrenal family ti Hong Kong. Bulda family ti Baksil, Abra. Alejo family ti Santa Catalina, Ilocos Sur. Kan Mundo Taberna Kobe kan Alejo family ti Tangadan, San Quintin, Abra from Leyniki, Alejo. Advance happy birthday Rafaela Pascual from Mariel Gutierrez. Milo family ti Sagat, Rizal, Cagayan. Lakay ko ani Jim Lorenzo
kan Lorenzo family ti Bantay, Solana, Cagayan. Happy birthday Jo Marie Jose, kan advance happy birthday Annalyn Jose from Josephine Jose ti Asingan, Pangasinan. Makablaawan pa iti Prado kan Aben family ti Binalonan, Pangasinan from Aldrin Bolieser. Domingo kan Karikungan family, especially ni Nanay Erlinda kan Tatay Ernesto Domingo from J. Domingo. Shout out kada Marie Talay Conibre, Virgilio Salem, Mila Bausa kan Jasmine Rivera. Villaruz kan Delia family dita Santa Maria, Ilocos Sur from Luz di Singapore. Shout out ti Saliganan family ti Curva, Pamplona, Cagayan. Takang kan Valdez family ti Kalinawan Norte. Passion family ti Andarayan kan nilakay ko ani Jensen from Mary Jane, Takang. Shout out pa kanilakay ko iji Tokyo, Japan from Flory P. Palermo. Insan ko ani Robert Larry Picar ti San Carlos, Caba, La Union. Shout out kada William Bolosan Sr. Kabsat ko ani Conchita kan ti pamilyana dita Barcelona, Spain from Leonora Bautista. Manang ko ani Eva Villaflores, Reducto kan Saliwan family ti Sigay, Ilocos Sur from Braden Mitch Reducto. Amin nga empleyado ti Crown Legacy Hotel ni boss kan Madam Mi, kastamutan ni Manager Mi, kan dagiti kakadwak iso da Jepoy Jonathan Big Boy from Makul Gamer. Shout out iti Batangan family iti Difon Quirino, Granadoso family ti San Mateo, Mataas na Kahoy. Jose kan Pataray family ti Calyaw, Cagayan, kan Sugitan family ti San Juan, Quezon, Isabela from Juliet Jose Sugitan ti Kuwait. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Romel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Agramanan dagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo. Dito'y lugar mi, dayti adrama ti pag-aayat mi adengdengen, idi maipatpatangatang paylaang iti radyo. Iso akas taunay aragsak mi, idi nasarakan mi ti YouTube channel yo. Ilingad naklaangan itinagan a Romel manang baruak pay. Ninanang laang tinangisakad iti panagadal ko, agsipod tanasapa apimusay day di tatang gapu iti sakit. Iti asi ti Diyos na pagturpos nakmat ni nanang iti kolehyo manang. Adamot padas ko akayat ko apaidrama, kat sapay ko matamapili met ama ikan biyag. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi nakaturpusa kon iti kolehyo, ngam awan pa'y trabahok, Manang Emmy. Ayos sa talaga dito yung club, Pards. Naragsak, makaikat bannog ka talaga. Husto ta ko ng Pards. Mapukaw ti stress ditoy. Wan nga rod, kasapula ka talaga ditoy. Nangarunak at makabannog tagsapol iti trabaho. Adamot pag-applyam kung adamot nga orayin ti awag da. Hay! Agpada ta lang Pards. Ngam di ka maawanan ni tinamnama. At dantumat lang masapulan ta. Makapasadot nga rodan tinal daw arumrumwar nga mawan mo't tinasaya ta mapaspasamak. Dahiti tirigat na dito ayan tayo. Tanagrigat agsapol iti trabaho. Nagturpos kang agpaiso iti panagadal mo. Ngam agparigat ka mo't amadaan iti trabaho. Anos lang Pards. Anya ti amom. Ang mga ninton bigat. Adan ti oportunidad nga ururayam. Jakpay kat pampanunutan dahilan na, Pards. Isa kabayatan nga awan pa'y trabaho. Dito'y takit day. Sige. Ag-enjoy takit di dito'y Pards. One, Pards. Lipatan tapay lang ti may papan iti trabaho. At dantulat ta sumangpit. Tinapatag. Naragsak ta dito'y. Chill lang, Pards. Game! Sige, shot and Pards! Okay, Pards. Cheers. Mayat, tikas to'y abiyag.
nanang. Ay nabartag ka manan anak ko. Anya turasan, itaka lang nagawad. Nasa papay matlayang nanang. Anya nasapa, agsapan. Ay makapuyat ka. Kunak manunapan ka nagbiro kiti trabaho. Ngamnapan ka gayam nagbartag. Nawan nga rin masaraka ka trabaho na nanang. Anya nga iti maramit ko. Mapan kan iti kwartong tapno makaturog kan. Sige nanang, talaga makaturturo ka kaun. Nalaing ka ginanan. Katsapay kumata makapagpanunot ka itinasaya at aging gaiton madamdam mga aglawag. Nanang, pasensya kan. Amo ka nagdandanag ka manan. Ay, tiyak ang munti sa wakan kanak ko. Agbalbaliw ka kuman. Idyam ti kanayon a panagbartek mo. Sige nanang, promise. Enton sumingising day inay. Agbalbaliw ako. Ay na, talaga adyak ang munti sa wakan ka, Romel. Agin na nakakit din. Naimbag ta nakariingkan, aldaawan. Awan nga rin nanang, nagsakit ti olok. Kasalaw, nabartag ka man na simbang pait. Agdanda nagtitao amang ururay kan ka. Ngamparbangon ka lang aruda na simbang pait. Nabartag ka pa'y. Di mo pa'y panunutan nga dagururay kan agdanda nagkan ka dito'y balay. Pasensya kayo nanang. Nagkita kami ngamin kan ni Sam Midirabi. Nag-relax kami, tagpada kami, nabandugan, nagsapsapol iti trabaho. Kahit adang arud na saraka maun. Nawan nga rod nanang. Puro awaganda ka, tibagbagada kanyak. Makapaupay. Imbag ko man no sa anak ka naggraduar iti koleyo tayo. Ay katanusam anak ko. Kasta talaga. Naglaka ka ngamin ang maupupay. Sa amon to pa'y lalaukan iti panagbartak. Ay awanan Sige nanang, sana bali padasok man ng tagaplay iti sa bali. Nasaya at no kasta. Sapay kumata masapula munti trabaho aparakan ka. Pasensya kayo nanang Talaga nga minakayat ko subadan ti rigat yung anang paadal kanyak. Gapoy ti kastoy mapaspasamak. Kasla maupay ako. Saan ka mat adagdagdagan nga agtrabaho para kanyak anak ko? No dikat para iti masakbayam. Panunutam nga iso a pinagadal ka, tapno maaddaan ka itinasaya at amasakbayan. Iso adi mo kumamot ka na yun at agbisyo. Saan na nasaya at dayta, anak ko? At data manan dito itol. Ag-happy-happy tamanan. Tapno mapukaw ti stress. Wan Sam, orekas ka malipatak ti problema no data dito yung club. Anya ko mati problema ang pards. Ti kinaawan pa iti trabaho? Wan pards. Amom, mapampanunot ko mata masapol nga seryoso ako ni tibiyag. Saan ta kasto malalaw ka ni tibisyo ti panagsapsapol ko iti trabaho. Bastang talag ka lang. Adan tulat adumto nga para ken ka, pards. Sapay lang ko pards. Angam no ita, aginom takit day. Ag-enjoy tamanan ita arabi. Hustot ako na ang pards. Saan ta sayangan da ito'y arabi?
Ammo tayo mat no kasano karigat ti agbirok iti trabaho nang runa no fresh graduate ka man ng Emmy. Iso nga imbes a seryoso at ti agsapol iti panggadak, saan tanasumok ko ti agbisyo. Iso nga aklunat manang, gapo iti panakaupay ko, kanayo nakamapan iti club akadwak ti lakyan agayem ko, ni Sam. Imabot pa iti punto a rinabii kami amapan iti club, kat rinabiimot nga agawidak anabartek. No daduma, tilaangan pa nagbirok ko iti trabaho ti irason ko kaninanang, tapno makarwarak laeng. Ngam ti kinapudno na, mapan kami laeng iti gayem ko iti club akanayon apagistambayan mi. Adamot dagiti makita ka trabaho manang, ngam jak kayat, ta kinapudno na, napili ak ngamin iti agbalin a trabaho. Saan met ang nagsarday anang bagbaga kanyak ni nanang ko, manang Emmy. Ay na, nabartek ka man na simbang put iti rabi anak ko. Talaga ka di aday tati kayat mo abiyag. Pasensya kayo nanang, kahit ko lang tag-relax. Awan mo, ti magipaw-paawil nga ag-relax ka anak ko. Ngam lukas tamot ten amasansan. Sa bali asaritaan ng dayta. Awan pa ilat trabaho ngam nasumok mo ti agbisyo. Nagrigat mo't namin ti sitwasyon ni tananang. Kalpasan ti manotaw na panag-adal ko. Nakaturpusak ngagpaiso. Ngumjak mo't makasapol iti nasayata panggadan. Kasano ang makabiro kakit lalao kamot iti kalukwan. Kaya't kung agbaliw ka anak ko, ta sa anak abo mato ito'y abiyag. At damot marikrik na ako na saan anasaya at iti bagik. Iso akayat ko asakbay nga da mapasama kanyak. Natalgad ko mati kasasaad mo. Nanang, No si bibiyag pa'y nga taday di tatang mo. Panagkunam, maragsakan iti kastangar aramidam iti biyag mo. Agmay saka nga anak may, iso akayat ko anasaya at kumamot ti masakbayam. amok magdandanag kayo kanyak nanang. Pasensya kayo na talaga. Sa anak mauma amang bagbagaken ka anak ko, agingga iti di ka agbalbalew. Hello, Pards. Nasapa man ngayon mawag ka. Kaya't ka lang nga kumustaan, Pards. Nakaro nga minti kinabartag mo idrabi. Madanaganak no nakaawit ka matlaang. Aw-awagan kay dirabi ngam di ka matsumungsungbat. Pasensyakan, Pards. Nakaturog ako na paman na nakasang putak. Ita lang arto makaringak. Kaya ako naringan ni nanang. Nasapan sa matarimwar. Kasta ka di? Madandanagan ka ni nanang, Pards. Madmadlaw kami nakaslada sa bala jar na kadagiti naglabas nga aldaw. Kaslada rikrik naan nang di nalakayat nga ipadlaw kanyak. Ne, paliiwam ni nanang mo, Pards. Ang mga sakit mo dun. Kapoy ti kapupuyat na nga gururay kan ka. Makonsensya pa ikit din na, Pards. Hindi kag danag. Basta paliiwam pa'y lang ni nanang mo, Pards. Kasta talaga teraramida kitan, Sam. Masikuranak mo't nga dalatan dito yung balay. Sa payawan pa imawag ka dagiti nag-applya kiti trabaho. Alangan mo't nga agpupukaklatan dito yung kabayatan ti panagururay ko.
Tinasayat, mapan ko sukunan ni Sam. Tamapan kami manan iti club apag tamtambayan mi. Naimbag iti tamapukaw amin na problema. Mapanakit din. Day, Ah, nakapulas ka mo't anak ko. ang, Sa di naman ti papadam, Romel. mapan ko sarong karan ti gayam ko nanang. Tapno mapan kayo manan iti pag-iinuman. Didak ka din pawilan nanang. Kasapulak da ito eh. Baybandak ka dilatan. Ay, awan tinasaya at gaypaikan ka ti panagbisbisyom anak ko. Saan ka di pa'y nga umanay, dagiti panang bagbagakan ka. Awan ka di at talaga ti pang... Ni, nanang, apa yan? Anyat mapaspasamak ka da kayo. Maulawak. Ha? Nanang! Anyat tinapasamak ka da kayo? Nanang! Doktora, kumusta ni nanang ko? Stable matanti kondisyon na. Nga masapol nga agtalinaad pa lang dito ospital iti sumagmamano nga aldaw tapno maobserbaran. Anya ka di tinapasamak kan kwa na, doktora? Na mild stroke ni nanang mo. Anya? Wan, apay, di mo amo da sakit ni nanang mo? Saan, doktora? Awan mo't namin tinadakdakamat na kanyak. Itatam mo mon, masapol at tumulong ka tapno aging bagadagos. Masapol at taripatuam anaimbag ni nanang mo. Uwan, doktora. Agyaman na kititulong yo. Awanan yaman na. O sige, panawan kayo pa ditoy. Katkas na kunakon. Agtali na adpay laang ditoy ni nanang mo, iti sumagmamano nga aldaw. Nalaos ti danag ko, idikallaat anatalimu daw ti inak manang Emmy. Kat nakarkaron ang nagdanagak, apaman anaamuak nga dagayam sakit ni nanang. Daydi apasamak tinangriing kanyak iti kinapudno, asaan anasayaat ti araramidag. Diyak pulos ni namnama nga dagayam man sakit ti inak. Isumat lagayam akas taunay ti panang bagbaga na kanyak, ngam jakmat ikan kano. Amok akadagidi apanawan, masaksakitan ti inak iti makitkita na ajar ko. Gaputa ingkar karigatan nak a pinagturpos iti kolehyo. Ngam kanayo nakmat nga agawid anabartek. Imbes kuma nga agbiro kak iti trabaho para iti napintas a masakbayak. Iso a manipod idi ingka gumaak tinagbalbaliw. Saan laeng a para kanyak, no dikat para iti inak a nagsaksakripisyo anang papaadal kanyak. Hello, Sam. Anyong idol, umay ka na. Club manan, tap na mapukaw ti stress. Pasensya kan, Pards. Sana ka sumurot iti club ita. Kaya't kung tagbalbaliw. Apay, makapaawan ka di iti stress dayta. Masapol nga agbalbaliw akon para ka ni nanang, Pards. Amo mo tinapasamak. Tanda ni na isagmak ni nanang. Gapo iti nalaus sa panagin inom ko. Diyak kahit nga dapay dakdaki sa mapasamak kan kuana. Sa bagay, maawatan ka, Pards. Kaya't kung ay pakita ka ni nanang, akabailak ka talaga tagbaliw. Nukas na nga rod, anya ti planom? Santan nga ginom? Santan ama pa ni ti club?
Wen pards, kaya't kunti ag focus iti umno a direksyon ko iti biyag. Ikagumakta ag sapol iti trabaho, ken agbalin a responsable nga anak. Desidido ka na talaga? Wen pards, amo ka narigat iti damo. Ngam, ikarigatak para iti inak. Diyak kayatan nagdandanag ni nanang gapo kanyak. Maawatan ka, tol. Proudak para kan ka. No masapol mo ti suporta at daaklaan ditoy. Agyaman aksam, talaga may saka agayam. Di kagdanag, amok akabailak da ito eh. Nanang, kumustan tiriknam? Nasaya at matan anak ko. Di nakpagdanagan. Ang mga no di kayo man nagsarasardangan nagtrabaho dito balay. Laglagi pa inyo ang may parit kada kayo tagbannog nanang. Awan mo't tinadagsan at trabaho dito'y balay. Agluto aklaang mo't iti kananta. Di mo mo't ipalubos asyak ti aglaba iti namurangan ta. Siya akong nanang. Mamin anumot lang aramidak daytan ngay no adak dito'y balay. Kat kumusta ngay mo't tinapanam itay anak ko? Ay, wan nanang. Ada nag-applya kiti trabaho. Katamuyo. Marikrik na kakasla kayat dak ng alain. Awagan dak ka no adagos. No anyaman ti resulta ti aplikasyon ko. Ay, agyaman na kiti Diyos. Ang mga nudaytan di urayam at trabaho anak ko. Kunak tumot kan kang aganos kalaeng. Adan tulat ta sumangbay aparaken ka. No hindi pa'y kumaadim ngagak kada kayo. Nalabit saan kayo nagsakit nanang. Amo ka siyak ti makagapo no apay nagsakit kayo. Di mo pa basulan tabagim, Romel. Kadaw yan ati bumakit. Ado ti marikrik na iti bagina. Saan nanang? Siyak ti makagapo iti amin na napasamak kada kayo. Kaya tagkid-kid dawak iti pamakawan. Anak ko. Di kaya agdanag nanang. Tasulnitak ti amin na nagkurangak kada kayo. Amo ka saan pa anala daw ti amin. Isungan na danyo kumati salon at yo ha. Diyak kaya ta dumikarmanan ti sakit yo. Di yu liwayan na tumaron ti amin ni agas ngayon reseta kada kayo ti doktor. Amom anak ko. Maragsakan ak iti kastadyar mo ita. Ammo kakabaalam ti agbalbaliw. Katkas iti nakunam. Saan pa yan nala daw ti amin? Ammo ka mapasamak to amin at arigagay ko para kan ka, anak ko. Oh, Pards, kumusta kan? Nabayagasaan ta nagkit-kita. Wan nga rad Sam. Pasensya ka na. Amo mo tinapasamak ka ni nanang. Kat, kumusta mo tan ni nanang mo? Kaasi ti Diyos. Nasayat mo tan Pards. Agyaman na ka ta sana napakaruan. Mild stroke lang tinapasamak kan kuha na. Ay, wan gayang Pards. Adan trabahok. Ha? Insarak nakti kasinsin ko. Uy, nasayat nga rad no kasta. Ore siyak Pards. In ka gumakti nagsapol. Kat adamot nagaplayak. Dakil ti pamati ka maala ka jay Pards. Or orayak lang nga awagan dak. Uy, itapay lang. Kablawan kan Pards. Amok, dayto yan tirugi ti baro abiyag para kadata. Nalpasan dagiti panahon na puro happy-happy tinararamid ta. Isa siguro asaan ta nakasapol idi iti trabaho. Wen nga rod Pards. Kat ita ta nagbalbaliw tan. Amo ka sumayat mo tan ti biyag ta. Basta di taliwayan ti kumararag ka ni Apo Diyos, Pards. Husto ta ko na, Pards.
ko. Agyaman na kiti panangisalakan mo ko ni nanang iti paggad. Diyak mapakawan ti bagik, no dadakis na napasamak ken kuana. Amo kasan pa anala daw ti amin. Pagbabawyak tagiti na aramid ko iti kalabas. Nang runa ti Jack pa nang ipangpangag ken ni nanang. Ket agyaman ak Diyos ko. Ta inikandak pa iti may sagundaway. Ikarik, ikagumaak nga ilintag ti biyag ko para ka ni nanang. Kaya't ko makadunapay ni nanang ko iti napaot a panawan. Tapno may payak iti nasayata pa nagbiag. Ken tapno makita na tinasayata pagtungpalak. Aging nga dapay lang nga biyag. Isakit daw ti tulong mo Diyos ko. Itinagan ti Ama, ti Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Rumwara kon diti simbahan. Mariknak ti dakkalabim mang aran ti riknak iti umay ko pa nagkararag diti simbahan. Kat mamati ka mapukaw amin ng negatibo nga enerhiya iti bagik. Masukatanan iti pasig a positive vibes. Sigurado dayta. Marikriknak dayta. Nanang, ada na pintas nga ipadamag ko kada kayo. Anya dayta anak ko. Kasla na palalo ti ragsak mo Talaga nanang. Amoyo, inawagan da ko ni ti kumpanya nagaplayak. Naawatak nanang. Ha, kasta ka di anak ko. Ay na, agyaman na kiti Diyos. Pag-reportan da ko ninton bigat. Daytan ti rugi tinapintas agasat para ken kanak ko. Maragsa kanak unay para ken ka, Romel. Agyaman nak nanang. Katikarik nga aramidag ti amin. Tapno may panakkel da kanak yo. May paikon ti amin nakasapulan yo nanang. May paayan kayon itinasaliwanwan na panagbiag. Masupapaka kun ti amin arigat yo kanyak. Ti importante kat mairugi mo na pasayaatan ti panagbiag mo anak ko. Dayta ti kanayon ko nga ikarkararag iti Diyos. Dayta ti tartar igagayak ama pasamaken ka. Agyaman nak ti suportayo nanang. Ken agyaman nak. Tadidak tinalikudan. Nang runa kadagiti panawen anay siya si akiti dalan. Dayta ti akem ti maysa nga inaanak ko. Ti tarabayan na kanayon ti anak na. Ket ilintag na ti dalan at taltaluntunan na. Nagasatak nanang. Tasi ka tinagbalin nga inak. Ipatpatag ka unay-unay. Ititulong ti Diyos manang Emi, naawatak iti kumpanya nagaplayak, kalpasan tinumano abulan, nga awan inaramid ko, no saan nga aginom kan aggimik. No maminsan, ada talaga dagiti pasamak iti biyag, aditay namnamaan. Ngam daytoy ti mangitunda kada tayo, iti nalintag a direksyon ti biyag, amasapul at taluntunan, tapno maragpat tayo dagiti arapaap tayo. Agserbi ko tay padas ko nga inspirasyon kadagiti kas kanyak, nga iti naminsan, ket nagsayang iti oras ken panawan, gapu iti awan kaes-es kan na nga aramid. Ditay ko masayangan dagiti kanito asumangbay, tati oras, saanen a maisubli no mapaluspusan. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Romel. Romel, pagayam ko, husto ti kunam, nga adda dagiti pasamak iti biyag aditay namnamaan. Ngam dagitoy apasamak ti aramatan ti Diyos,
Tapno masarakan tayo, tinalintag adana, tibiyag tayo. Sapay kumatag tultuloy tinapintas agasat asimmang baykan ka. Kan ipaayan na pay ti inam iti atiddog a panagbiag, tapno mananam yung agpadpada ti parabor nga impaay ti Diyos kada kayo. Agpaay ka ko mga inspirasyon kadagiti padam anaesem iti palpallailang. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bentun, mapunas, dito'y lagi.